Jadi, di ho bere nang boru, sandangina na bere nami ho, laos dirahut ma muse di bagasan tingki on gabe hela nami. Ala naung dialap ho boru nami. Jadi, i do. Jadi marlas roha nami saluhutna hulahula. Nang ompungmu, jadi, nang ibotongku nang laengku di bagasan tingki on. I ma na pasahathon na tu sulang ho, sulang-sulang hohomku di bagasan tingki on. Martamba-tamba saluhutna angka las ni roha di hami keluarga Pardede nang di hamu amangboru nami marga Nababan. Alani hela dohot boru, i do. Molo sapungkul on, ndang tulang be dohononmu be. I do, na salpu uju i. Sibatua nama, amang. Amang sibatua. Lagi? I do. Jadi, anggiat ma tutu di saluhutna las ni roha i na tajalo sian Tuhanta marhite asi dohot holong ni rohana. Asa sahat ma tong hamu gabe dohot horas-horas tu joloan ni ari on. Martamba-tamba angka pansarian, martamba-tamba angka silas ni roha nang hahipason dipasahat Tuhanta. Marhite hami na ro dison mangurusi hamu, pasahat tu ulos hela tu ho hela nami nang boru nami. Asa didok natua-tua, asa pinantikhon ma hujur tu topi di tapian, tu dia hamu mangalangka, helangku dohot borungku, tusi ma dapot. I ma tutu. I do. Asa balintang ma gabe tu gundalan sitadoan. Arimuna ma tong gabe. Hubereng hami, denggan hamu. Jadi molo tung pe on pasahat hami ulos tu hamu, tu hela nang tu boru nami. Asa didok natua-tua, asa tubuan laklak tu boru na didok di Purbatua. Tubuan anak ma hamu nang boru, namba ni naung adong ma ompu nami dison. Jadi, amang parmusik nami. Borhat ma i pasahathon ulos hela tu hela nang tu boru nami, asa denggan ma kota opat. Jadi, huboto do di helangku nang parjudi. I do, yakin do au disi. Huboto do tu adat. Tu adat na ro ulaon ni angka marga Solak Malela, marga Nababan. Dohot angka hulahula ni angka bapa da. I do, buat tu adat. Asa boi pantionmu na hombar tusi. Molo godang do parjudi, buat pe tau. I do, ala molo tau unang. Unang simpan di lamari, atau di alati bagulu. Da? Oke, jadi pasahat ma. Sebelah kanan, sebelah kanan. Pinasada di Tuhan i, tung so boi sirangon i. Anggiat ma i purpur magodang pahompu on, dilehon Tuhanta hahipason dohot angka las ni roha ate. Lucu ma. I do, aduh. Iya, bos itu topi. Iya. Oke. Bisa. Siutiapang. Iya. Siutiapang. Siutiapang. Ai dia. Ompung Joel Boru. Iya, betul. Oke. Tapi kenapa yang bro? Tapi ya, merasa. Iya. Kami ini langsung ya. Kami ompung ya. Di sini kami ompung banyak. Beda ini ya. Semua itu apa yang rencana-rencana orang tua itu sudah terbaik buat kalian berdua. Berdoalah dengan baik dan mengucap syukur sama Tuhan. Begitu juga kepada boru, selalu baik dengan mertua. Ya. Jangan pihak-pihak, ya. Harus dihargai mertua dari suami, begitu juga istri. Ya. Berdapat berkat dari Tuhan. Jadi, inilah kami na boru, kata dua kata buat kalian berdua. Terima kasih sama Tuhan, terima kasih kita yang hadir di sini. Hela nami nang boru nami. On ma saluhutna, ompungku simatua, inangdam, na dison pe rohami saluhutna. Laho pasahathon ulos. Ulos na ganjang sitorop rambu. Anggo hami, holan na mangulosi do. Alai anggo na mamasu-masu, Amanta na martua Debata. Holan tangiang do sian hami. Asa anggiat denggan rumah tanggamuna, hot ma dami, hot nang parsaripeon i. Amin. Jadi, asa didok na tua-tua, anu te. Asa tintin ma na ditoba, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe, otik sadia ulos na boi pasahat hami sian saluhutna ompungmu simatua, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Amang parmusik nami. Borhat ma hami pasahathon ulos tu hela nang tu boru nami. Asa baen damang ma gondang. Silipit sigompa ni holong ni ompunta. Manang so sadia pe na niaturhon ni punguanta i, tunak malena na umpasa-umpasa na tu hamuna, las ma rohamuna manjalosa. Songon i ma, sian punguanta. Di punguan on pe na ulos dari pasal punguan i, jadi, ya, songon i ma di ahu, makasih, Joe. Jadi songon anggaran dasar, pasahaton nami tu hamu. Ya, alana hamu do, nanti kalau, oke. Jadi songon i ma, pasahat nami tu hamu. Sisa di tol. Kedua, didok adong pola porlusung, kan. Namun nangkin adong do batas-batas ate. Nangkin tulangmu hian, gabe simatuam da kan. Adong do tong batas-batas ate, alai kan porlusung kan nangkin. Maksudnya tidak porlusung kan nangkin. Apapun di dalam keluarga tetap ada kaitannya. I do tong maksudna. I do kan? Nah, jadi manang aha pe ulaon nangkin i, nunga boru tubu be ho. Nang pe bere. Anakku memang bere. Anakku memang bere. Tidak salah, tingkat be. Jadi itu boruku. Itu kita lalui dengan bisa ataupun memang betul-betul menjadi, kita nikmati adat itu ya, kita nikmati adat itu sehingga kita bisa terima itu adat itu. Apapun itu besar kecilnya itu kita terima dan menjadi kita nikmati ya, boru ya. Betul-betul inilah simatua-simatua, ada yang manggil kakak, artinya terima dia. Nah, ada yang manggil kakak, ada yang manggil opung, ada yang manggil bapak, mama. Nah, nanti sesudah nanti ada istiadat, kau lagi berpilih itu semua. Itu belajar sama mertuamu, belajar. Tanya, ini siapa, Mak? Ini siapa ini? Apa aku panggil apa? Aku panggil opung atau panggil apa ya? Nah, memang harus belajar lah mengenai soal apa itu adat istiadat itu. Jadi inilah kami dari keluarga bapakmu memberikan ulos hadiah, hadiah. Kalau dihitung dari materinya nggak seberapa hadiah kami berikan. Tapi memang inilah doa kami. Doa kami untuk keluarga hela kami dan boru kami, supaya memang menjadi keluarga yang berbahagia. Ari Pangaribuan. Jadi, apapun, sekali lagi untuk pengantin singkat yang kita dengar, yang dibawakan oleh hambanya dari gereja kita, dan dibilang menyesal sedikit ke semuanya. Apa? Cari dahulu kerajaan Allah, maka ditambahkan yang lain padamu. I do hata yang artinya. Tapi di ina tapi kata anak sahabat kita marhite na laho pasahathon i ma tulak-tulak pahompuna tu angka hulahula. Jadi buat kami do songon sidohonon i ma ulos na raja sudah merampung, jadi i ma songon gendang ni ulos i annon. Gendang umur mutu doruan. Rap do pahompu niba i, tarlumobi asa tongtong niba di hamu angka sada ni roha, na laho mangulahon angka parrumatanggaon di hamu pahompu niba. I ma sian hami. Jala di las ni rohanta, boto do hita mandok mauliate di Tuhan i. Jadi di hamu pe, laenami Bapak Joy, sai anggiat ma hamu ditumpak Debata, Debata ma di hamu saluhutna. Sai asi ma, asi ma roha ni Tuhan. Sai di hamu ma roha ni Tuhan, di hamu. Asa dapot ma songon hata ni situatua parhundul, asa dapot ma songon hata ni situatua parhundul. Na parhundul ma hamu lae dohot ito niba, sahat tu na maringgit, sahat tu na marpahompu. Jadi songon i ma di ho berenami na dua. Dison. Ulos na boi tapasahat hami sian ompumuna Lubis, las ma rohamuna ate. Songon i ma hata sian tulang Lubis. Ulos muse. Mungkin rasa aha dope ho dengan tulang dohot dia. Sonari kan dari tulang simatua. Jadi mungkin songon pandok ni angka, mungkin angka songon beliau mandokkon, dok ma. Wahu pe sahabat, sahabat lakau dengan simatua. Kita bakomo. Songon kami, ya, oke. Jadi dison hami laho pasahathon ulos kampung ma. Ini nanti di alur nami angka siap. Bona tulang dohot bona ni ari. Las ma rohamuna. Hami dison hulahula na marhahamaranggi na liat. Dohonon nami dison hata. Olo pesan nami tu hamu na dua na marrumah tangga. Sude angka hata ni hulahula dohot na marholong ni roha di sadari on, pangke hamu ma i di ngolumu dohot di rumah tanggamu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma na todi mujurujur tong pangomoan. Asa songon i ma hata sian hami. di holong ni rohamuna i. Martamba-tamba angka silas ni roha di hami saluhutna angka pargellengonmuna. Laos dipasahat hamu nangkaning angka meme na denggan i, hata na uli dohot hata na denggan. Laos dipasahat hamu nangkin ulos na ganjang sitorop rambu, i ma tu hela nang tu boru nami. Hami pe tutu mandok mauliate ma tu hamu saluhutna hula-hula nami. Raja nami, anggiat ma tu joloan ni ari on sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka bisuk dohot hahipason, asa boi maniroi hami saluhutna angka pargellengonmuna di angka ulaonta di ari-ari na ro. Raja nami, di na ro hamu nangkaning pasahathon angka silas ni roha i, hami pe tutu sian angka pargellengonmuna, tama ma hami ro marsomba tu adopan ni raja i. Raja nami, didok na tua-tua, ndang sungkap inong bolon na sangkot gabe balian, ndang suda uhum na hata pe sibahenon na so sadia. Tung 10 jari-jari, pasahathon sada simanjujung hami ro marsomba tu adopan ni raja i. Tung las ma roha ni raja i. Damang parmusik nami, naeng borhat ma hami laho manongka hula-hula nami saluhutna. Asa baen damang ma gondang somba-somba. Tutu sadia na boi tarpasahat hami songon somba nami mandokkon hamu raja ni hula-hula nami saluhutna. Tuhanta ma na manggohi angka pasu-pasuna. Sigotgoti ma. Rencana na bihutmuna di ari na uli, ari na denggan di bagasan joro on. Basa do Debata, dipatupa do angka ari na tiur. Na pasahathon batu sulang hamu ulaonta manogot sahat di Batuarai on. Songon i do di ibotongku dohot di laengku. Sian hami angka tulangmuna las roha nami marnida hamuna di sada ni rohamuna. Di angka tangiangmuna nunga dijalo Debata. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam ditambai Debata ma angka pasu-pasuna tu hamuna. Tarlumobi di ibotongku dohot di laengku. Nunga dapot di angka jumput na tingkina di bagasan tingki on laengku dohot ibo. Asa sian hami tulangmuna mandokkon. Asa dohonon ma antong hata na tua-tua, andor halumpang ma na togu-togu ni lombu, hono do bisuk ma togu-togu ni lombu. Nang parumaenku ma laengku di ibotongku, pairiring ma hongku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Nunga sangap be ho laengku, nunga be adong pahompunta. Mandok mauliate do tu Debata, asa lam dope hamu ma mangido pangidoan tu Debata, asa anggiat ma tongtong diida Debata di hamuna angka pasu-pasuna. Songon i do hami laengku dohot ibotongku. Ro do hami angka tua ibotongmuna manang tulangmuna. Di na pasahathon ulos torop rambu tu bere nami dohot boru nami di bagasan tingki on. Jadi songon i dope. Di ari naung salpu i nunga dijalo ho pasu-pasu partobassaripeon sian bagas joro ni Tuhan i. Di bagasan tingki on ma tutu ho pasahathon adat na gok tu hula-hula marga Pardede. Las di bagasan tingki on digokkon do jou-jou ni bapa dohot oma. Ro do hami angka tulangmu dohot angka ompungmu, laho pasahathon angka hata na uli, hata na denggan tu hamuna saluhutna, tarlumobi pasahathon ulos laho parmisi. Alai di bagasan tingki on, di na mamungka rumah tangga ho berengku dohot borungku, ingot hamu ma hata ni Debata. Alana mamungka rumah tangga tung mansai borat do. Tudos do i songon hita na di tonga laut di bagasan kapal, leon-leon do torus, ndang adong na hot. Alai molo dipasahat hamu do dirimuna tu Debata, adong do hata ni parpsalmen mandokkon hata ni Debata di parpsalmen 127, na mandokkon, jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya. Lapatanna molo Debata do diboan hamuna pauli bagasmuna, marsuang do pande bagas i paulionsa. Ingot hamu ma i, buat hamu ma i di tonga-tonga, i do kunci ni raut-raut ni parrumatanggaon. Jikalau bukan Tuhan membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya. Alani i buat hamu ma di dalam rumah tangga kalian Yesus Kristus Juru Selamat dan penopang dalam hidup kalian dalam rumah tangga. Baru didokkon ma muse parpsalmen 23, Jahowa do siparmahanaon. Parmahanan ma hamu mangalului angka pambahen na lomak tu joloan ni ari on. Puji Tuhan i, ingot hamu ma hata ni pandita nangkaningan. Ndang pola ganjang. Lului hamu harajaon ni Debata, asa dilehon tu hamuna angka otik. Ate, pos roha. Yakin kalian berdua ya? Nah, nanti gereja itu penting. Kalau menurut sini ada berapa ya? Jangan dilupakan. Cocok? Oke. Sorry, masih kami. tu pahompumuna amanta di tingki on. I ma di na pasahat adat na gok surat pahompu hami tu hulahula nami Pardede. Mansai las roha nami angka raja nami. Boan hamu di tangiangmuna, marhite angka pintapintamuna i tu Amanta Martua Debata. Lam ditambai angka pasupasuna di hami hasuhuton, tarlumobi ma di pahompumuna amanta di tingki on. Sesuai dohot dohononku nami raja nami. Ro ma hami marsomba hamu. Didok natuatua, ndang suda bulung nang sisangkut jadi badia, ndang suda uhum nang pe sibahenon na so sadia. Di sibahenon nami na so sadia i raja nami, las ma rohamuna manjalo hami. I ma na naeng pasahaton nami songon palas roha ni hamuna raja ni hulahula nami. Molo tangan, molo jadi 10, 11 nami hami ro marsomba. Tung halak so raja i ma di haroro nami. Partusi nami, asa husomba hami hulahula nami. Baen ma jolo gondang somba. Marhite di na ro manomba, ringgit sitio soara. Tung mansai las roha nami amangboru. Anggiat ma tutu mambahen pasupasu tangiang nami angka hulahulamuna tu hamuna angka amangboru nami. Asa anggiat ma tutu di ari on, asa tutu hamuna papunpakan na loman tu toru hamuna buat lagi on. Asa dohonon ma tong hata na tutu mandokkon asa tangkas do lamu di atas ni salean. Horas ma hami na manjalo na sahorom ni hulahulamuna. Marlipat ganda ma. Amang parmusik nami. Di toba do anggo matio, di paramat do anggo panatapan, mammas di tio las paduma tu asa. Angka sian hulahula ni natorasmu nuaeng, na pasahathon angka ulos. Baen hata pasupasu dohot hata gabegabe tu hamuna. Anggiat ma tong manjangkon partondion dohot dohononmuna nangkiningan i. Ditangiangkon Tuhanta ma di angka tangiang nami manang hamuna asa anggiat keluarga bahagia di joloan on. Alai songon i pe dohonon nami nangkin, ala adong na simpul di angka na so rohanta hombar tu paradaton i. Di hamuna hela dohot boru. Ala naeng ma tuguon nami hamu di jabu. Didok natuatua nangkin, aek marjullak-jullak inna, marjullak-jullak sian dabu. Jullak-jullakna inna, baenon ma i tu dabu-dabu. Hata pagabe, hata pasupasu, na huboan hami hulahulamuna, saluhutna hulahulamuna, asa boanmuna ma i martonga ni. I ma tutu tulang. Asa sahat solu ma sahat tu bontean, nunga sahat be di angka paradaton, sahat ma tong marhite ulaon sadari on tu panggabean tu parhorasan. I pe nang di hamu parmusik nami. Ala tuguon nami ma hela dohot boru nami, bere manang boru nami tu bagas nasida, baen damang ma jo.